uMabuyane uthi uqoqosho lweliphondo lubonakalisa ukuhluma emva kwe-COVID-19 kodwa usemninzi umsebenzi kumele wenziwe ukuphuhlisa eliphondo. Ukuqinisa ubudlelwane necandelo lezoshishino kubalulekile. uMabuyane uthi i-171 billion rand ithe yatyalwa eMpuma Koloni ngelithuba ekulawulo lweliphondo. Honorable Speaker, despite the odds we faced on the economic front, our two operational special economic zones continue to be our beacon of hope and our centers of excellence. Umbutho we-ANC uthi inkulubaphathiswa izivelele zonke inkalo. Siziva sinemincili sichulumancile singumbutho wesizwe ngendlela uPremier ayiqoqumbele ngayo nayidibanise ngayo imicimbi ebesivumelene ngayo singumbutho wesizwe. Imibutho ephikisayo ayixolanga intetho yobume bephondo. I mean, the Premier painted a picture of the province as a good story to tell of progress. I mean, that's a complete fairy tale that denies the harsh reality under which people live their daily lives in the Eastern Cape. There's nothing in the State of the Province address that talk on the relevant issues that are facing the province. He said they've created 144,000 jobs. And he promised to continue creating other jobs, and he fails to give us the true picture of the rate of unemployment in the province. Lubabalo Tata, SABC News, Bisho.